y tur caminda. Scucha Canal 90 FM. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves.com pa mas informashon di oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan, Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Un bon siman na bosonan tur. Awe nos ta 18 di mei, bon comienzo di siman caminda nos ta bay trece tur lo ultimo den noticia local, internacional, educativo y tambe positivo. Manera semper, ami ta Jenny Rey Dirks y ataki nos titularnan pa awe. E servicio di Rijbewijs ta muda temporalmente pa Dok Opleiding na Playa, Kuminsando for di awe. I tambe nos lo tende un tiki tokante seminario kontra violensia doméstiko ku tabata un éksito i unda ku e fundashon ta pone énfasis riba relashonnan saludabel. I tambe Frans Ponson a ta bisa ku Aruba kier ben kier ser bendí komo five star, pero realidat ta diferente i ku desaroyonan internashonal tene hopi preokupá. I tambe den nos internashonal, islanan di Karibe ser ekskluí di votashon di sklabitut di Nashonnan Uní. I siguiendo ku notisianan di Hulanda, barku krusero asotá pa hantavirus ta yega waf di Rotterdam komo destinashon final. Manera semper riba djaluna nos ta kompartí ku boso tambe nos notisia positivo, edukativo. Nos lo tin awe nos Gota di Pas ku Shanti, pero tambe alaves nos tin un entrevista awe huntu ku nos den studio kaminda nos ta bai papia over di e Wow the Nature Film. Keda pendiente kiko tur esaki ta enserá. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia di awe. E departamento di Rijbewijs lo operá temporalmente for di e edifisio di Dok den Playa, kuminsando awe diesocho di mei. E mudansa ta sigui preokupashonnan tokante e kondishon di e edifisio na Santa Cruz, ku segun sindikato di polis ya no tabata adekuá pa personal di KPA traha aden. Asina ku vosero di polis, Liana Rasmijn a konfirmá ku for di awe djaluna e personal lo ta ubiká den edifisio ku anteriormente tabata Dokopleiding na Playa. Laga nos skucha vosero di polis, Liliana Rasmijn. Entrante 18 di mei e parti práktiko, dus tur loke ta e parti di rijbewijs na Santa Cruz ta bai kompletamente, tur kos ta bai ta bou di un solo dak na Dominicanesestraat number 33. Nos ta yam'el te ainda den Boki Pueblo ex Dok. Dus einan ta bai tin tur e servicionan di rijbewijs. Ke men awor ki nan ta bezig ta mudando, kabando ke ultimo banda boso sa kaba nos ta bai tin long weekend ke men awe ta ultimo dia i na unda ku di djaluna padilanti diesocho di mei tur loke ta parti di rijbewijs, loke ta praktika i teoria ta bai ta na Dominicanesestraat number 33 na ex Dok opleiding. E ta keda einan te ora ku por avisa ku ta bai tin un otro luga pero esei ta tur e konan ku ta Mane bisa nos hasi esaki temporalmente pasobra mane bo sa wak tambe e lugar no ta apto rekoni y na unda cu Cuerpo Policial conhuntamente tambe cu Ministerio di Husticia dicidi e ora cu tur ta bay bou di un solo dak. Mi ta kere esey ta e parti cu ta facilita tambe mayoria pasobra ora bo no ta bay dos caminda pero e ora mester tene cuenta si cu si e examen ta practico hopi pasenshi pasobra e trafico den playa basta druk tambe ke meinan nos ta nos ta pidi cooperacion. No solamente di e pueblo, pero tambe n'esnan ku ta hasi uso dje karetera ku ora nan wak e lèter L ku kòrda ku ta esnan ku ta pasando èksamen. Dus un tiki pasenshi tambe. Y siguiendo cu mas noticia, un seminario importante contra violencia domestico a worde organisa na Aruba door di Fundacion Contra Violencia Regional. Relacional y e actividad tabata bon atendi. Diferente fundacionnan y organisacion a participa pa amplia nan conocimento tocante diferente forma di violencia y con pa trata cu e situacionnan aki. Directora di e fundacion, Esther Broeksema, a conta nos con esaki a bay. Ta wordo organisa eigenlijk door di Fundacion Contra Violencia Relacional conhuntamente cu nos partner Señora Carolina Lopez Paz di CLP Law Firm and Consultancy y e ta eigenlijk den cuadro di nos awareness campaign, dus nos campaña di concientisacion pa loke ta trata coercive control. Coercive control, e enfoke ariba esey ta eigenlijk pa describi y duna informacion con bo ta identifica coercive control, dus e patronchi di comportacion Manera ku nos ta gusta bisa tóksiko den entre pareha i promoviendo asina ki nannan eigenlijk, esei ta lokual ku nos ta deseá di hasi, promoviendo pa identifiká relashonnan sano. I durante di e seminario aki, eigenlijk ta un serie di seminario, ayera nos a tin un seminario dirigí spesífikamente na abogadonan ku ta trata kasonan di famia i tambe nos a tin un seminario pa nos ketenpartners ku direktamente tin di haber ku e parti hurídiko na momento ora ku parehanan separá fo'i otro òf ora ku tin e diskushon over di partimentu di e tempu ku nan ta haña pa dediká ku nan yunan. E parti einan di kontrol entre Pareha atrobe ta bin hopi padilanti. Dus esei tabata hopi importante pa nos tin un seminario specificamente dirigi na e grupo aki, dus Voogdijraad, Plan di Mayor, Bureau Sostenemi. I huntu ku nos fundashon, caseworkersnan di Fundashon Kontra Violensia Relashonal, tin e seminario dediká na e grupo mas grandi di e vèlt soshal ku sigur ta den e frontline i sigur ta yuda, na ya goed, komo ta bisa, slachtoffers, hendenan ku ta ku ta haña nan mes den situashonnan asina kinanan. I kòrda bon, hopi biaha un víktima un víktima no ta realisá ku e ta un víktima. Te ora ku e wòrdu spliká i duna ehèmpel di ku e komportashon i e level, e nivel di toksidat ku tin den un relashon no ta normal. Nos a normalisá hopi komportashon entre di hende, hende hòmber i hende muhé, esei no ta no ta no tin un diferensia einan. E direktora dje fundashon Esther Broeksema a bisa ku den hopi relashon na Aruba tin demasiado kontrol i komportamiento tóksiko. I segun e, ora un persona kontrolá tur kos den kas i den un relashon, esaki no ta saludabel. I durante seminario, huesnan i abogadonan tambe a partisipá pa amplia nan konosementu riba violensia doméstiko. Lokual ku sí nos sa i Onderzoek a mustra esey tambe, e coercive control, dus e control specifico aki cu nos ta papia riba dje caminda cu un un persona den e pareha ta maneha tempo, ta maneha placa, ta maneha acceso na servicio etc. Un persona den e relacion eynan tin tur e dominio eynan, mester por realisa cu e ora e situacion no ta un situacion healthy. I pa klausurá mi tin ku menshoná ku nos gastspreker, nos guest speaker, e ta meester doctorandus Ariana Hendriks. Mayan e lo tin un full day session ku nos huesnan akinan na Aruba, dus ku gerecht. I esei tabata for di nan mes proactivamente nan a pidi Señora Hendriks pa bin facilita un full day session y Corte tambe a invita huesnan di Corsou pa participa, nos a biaha fe Corsou bin aki nan pa participa den e seminario aki y esunnan cu no por a biaha ta haña un live feed pa por participa tog. Nos ta hopi contento cu esey, nos ta tende di veld di abogadonan etc. Cu tin un frustracion actually pa loke ta trata casonan y pa loke ta trata como ta bisa uitslagen, resultado di un zitting di un corte kico ta wordo dicta etc. Y e lo ta hopi bon pa nos haya un miho comprondemento di kico ta eigenlijk e background tambe for di e parti eynanan pa loke ta trata e coercive control. E educacion ariba e topico di coercive control, dus e control coercivo, ta den tur e lagennan, abogacia, corte, dus huesnan, y pa echt identifica na ki momento nos ta papia di gewoon situacionalmente of incidentalmente tin algo robes sosodiendo den un relacion of caminda cu tin un patronchi duidelijk caminda cu un perpetrator, dus un persona cu ta cometiendo e coercive control akinanan, intencionalmente ta usa e armanan aki pa Controla un relacion. Y ya, e ta e ta tuma tambe nos tur, incluso comunidad, incluso nos mucha yongnan. Hoendia cu tur e appsnan cu tin ta ta eigenlijk promote tambe pa haña sa unda tur hende ta, incluso ouders, pero tambe amistadesnan. Nan kier sa bo location, nan kier sa unda bo ta, cu ken ba sali, cu ken ba papia, cu ken ba bai. E Fundashon Kontra Violensia Relashonal a splika ku ora un persona kier sa tur movishon di su pareha henter dia, esaki por ta un relashon hopi tóksiko, no saludabel. I segun e fundashon, hopi hende ta mira e kontrol eksesivo aki komo algo romántiko. Laga nos sigui skucha. Sigui bo bida. Hende ta wak como kisas tambe hopi romantico, no? Oh, he's so very much into me. Ay, e guy ki ta echt haña mi great of e mucha muher ki ta echt haña mi leuk. Pero ban siña nos muchanan tambe identifica relacionnan sano. Dus kiko ta sano y kiko ta toxico y no usa e palabra toxico tampoco como un palabra popular caminda cu e yorey bo no ta identifica e relacion, bo no ta wak e conan y bo no ta wak e red flags. Dus esey como como echt un un gran parti di nos concientisacion concientisacion pa loke ta trata e topico aki nos ta wak fundamental di parti di Fundacion Contra Violencia Relacional pa traha vooral tambe preventivo en bes di curativo. Programa di concientisacion nos tin diferente age groups, dus diferente gruponan di edad cu nos ta target. Sigur e adolecentenan y esunnan un tiki mas yong hasta tambe nan ta nos target group, locual cu nos sa ta cu nos no por obliga niun hende di haci nada, locual cu si nos por haci ta presenta na bo Kiko ta e kiko ta un relashon sano? Dus nos tin un training ku yama un workshop ku yama Promoting Healthy Relationships. Na e momento ku mi presentá na abo un situashon healthy, bo ta bai hasi un refleho ariba bo mes i bo ta bai kompará bo situashon aktual Cu locual cu mi a caba di presenta na bo siento ta algo healthy. Dus sin cu mi ta bin di biaha tambe cu e palabra pisa di abuso of dalmento etc. No, mi ta presenta na bo kico ta healthy. Y bo mes ta bay refleha y bisa van ok, wow no, pero e ora locual cu ami ta experienciando na cas, na trabao, na school of wherever no ta healthy. I esaki, e proseso di pensa enanan ta sosodé ariba tur edat. Dus mucha yòn i adultonan. Atrobe huntu ku nos partnersnan den vèlt sosial, tienda di edukashon, no ya, numa et mar op, nos tin hopi instituto ku ta dirigí na yuda mayornan i yuda muchanan ariba diferente tópiko i mi ta kere ku ta hopi importante pa nos komo fundashon buska i identifiká kua ta e protokòlnan hopi necesario pa entre institutonan nos tin tur e palabracionnan akinanan tambe formalisa pa na e momento cu nos ta wak van oh un famia akinanan mester di tal ayudo ami por yega te aki laga mi bay wak na cua otro fundacion mi por acudi y referi e famia aki pa e ayudo adecuado. Manera nos por a scucha directora di fundacion, Esther Broeksema, esaki no ta algo saludabel, un señal di cu relacion no saludabel ta si nan ta keda controla bo, no ta algo romantico tampoco, ta algo cu en realidad ta un red flag. Y si na comienzo bo ta haya esaki como algo romantico, cu tempo esaki ta algo cu lo bo arepenti di dje. Laga nos continua cu mas noticia. Presidente di cua, Frans Ponson a expresa su preocupacion tocante e desaroyonan internacional cu ta tumando luga actualmente. Segun señor Ponson, hasta cambionan chikito den exterior por tin un impacto grandi y crea un chaos na Aruba. E ta algo hopi preocupante. Mas mi ta kere cu nos ta pensa, pero e realidad ta cu bo no sa ki ora e conan ta move. Pero nos a ripara si cu cambionan chikito ta trece caos pa e pais si. Bo ta ripara cu un problema un rato den un Strait of Hormuz chikito ta subi prijs di zeta, ta subi prijs di gasolin, ta bay subi prijs di buelo pa Aruba pronto, ta bay subi prijs di container, cu ta bay subi prijs di cuminda, por ta ke men bo no sa ki ta pasa. Pero ta algu nos mester keda na altura di dje y si bin cambionan grandi, ya Aruba mester bay wak con nos ta bay atende hopi lihe cu nan. Pero e ta bon si pa tur hende sa Aruba, ora bon, nos ta biba 100% di importacion, 100%. Mi ke men claro nos tin dos hende ta planta pero e ta hopi chikito. No, nos ta biba di tur cos nos ta importa, un Di tur kos. Hasta nos sement. Nos nos no tin sement aki den. Si bo tin barko bo por tin traha sement. Kimen tur kos ta wòrdu importá. Kimen Aruba ta keda un pais hopi vulnerabel pa loke ta pasa pafó. I esei no ta bai kambia nunka. Parse mi un pais ta muchu chikitu pa nos trese kambionan aki. I i e ta hopi preokupante. Pero mi bisa bo e ta asina, ta tin un tempu ku nos ta ta asina riba dje kada mei ora. Ku e ta hasi bo loko tambe pasobra ta un persona, ta un minister president ta disidí algo awe nochi i mañan tokó a kambia. Keda na un un tenshon pero e ta hopi preokupante si loke ta pasando. Esei ami tin otro palabra pa bisa ku ta tristo. Mi ta tristo ku un komersiante tin ku invertí den su negoshi pasobra si no bo ta bai atras. Anto komo pais Aruba bo minister tambe trese dilanti djis bo wak e kayanan di e pais Aruba. Esei ultimo binti aña nos wak asfalt nobo. Mira, nos ke bende Aruba five star, bo wak sa saki ta na werk, bo koe hotel ta na werk. Kuanto barionan na Aruba ainda tin santo haña asfalt? Mi ke men, e e ta un kaos. Nan bo e ta un kaos si bo wak tur e plaka ku komersio i pueblo ta paga na belasting i nos no wak nada. Ma nan ba menshoná awor ku dewe un vergunning bo sali. Mi ke men, pa mi esei ta poko tristo. Atrobe, gobièrnu ta bo bisa no sa di e kon aki, esei ta ko nos nan sa. Kon lihé nos ta bai buta un datum pa bisa ey, skoke asfalt, nos a tende awoki si a aloká algun miyon na asfalt. Nos tin ku bai bisa kuater kaya nos ta bai bin, dos kaya, tres kaya, kuantu tempu pasobra pa traha un rotonde den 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 mi den mi mente i nos a wak esei, nan ta argi ku seis luna pa traha un rotonde na e pais ki nos ta traha seis luna pa traha un rotonde. Si nos ta bai basha poko kaya asina, aki djes kaya ainda nos nos un drecha dos kos na rua, ke men nos tin hopi ku pa fix. Invershon nunka ta stòp. Si bo wak komersio rònt mundu ora un ekonomia kai, juist yo resiantenan ta invertí i kumpra kas o bo sa ke ta lanta bèk. Gobièrnu di Aruba. Segun Frans Ponson, ta tristu pa mira ku negoshantenan ta esnan ku mester sigui invertí den Aruba. Segun Ponson, e estado di diferente kareteranan ta mustra ku den e ultimo 20 aña kasi no a mira un infrastruktura nobo. Esei ami tin otro palabra pa bisa ku ta tristo. Mi ta tristo ku un komersiante tin ku invertí den su negoshi pasobra si no bo ta bai atras. Anto komo pais Aruba bo minister tambe trese dilanti djis bo wak e kayanan di e pais Aruba. Esei ultimo 20 aña nos wak asfalt nobo. Mira, nos ke bende Aruba five star, bo wak sa saki ta na werk, bo koe hotel ta na werk. Kuanto barionan na Aruba ainda tin santo haña asfalt? Mi ke men, e e ta un kaos. Nan bo e ta e ta un kaos si bo wak tur e plaka ku komersio i pueblo ta paga na belasting i nos no wak nada. Ma nan ba menshoná awor ku dewe un vergunning bo sali. Mi ke men, pa mi esei ta poko tristo. Atrobe, gobièrnu ta bo bisa nos sa di e kon aki, esei ta ko nos nan sa. Kon lihé nos ta bai buta un datum pa bisa ey, skoke asfalt, nos a tende awoki si a aloká algun miyon na asfalt. Nos tin ku bai bisa kuater kaya nos ta bai bin, dos kaya, tres kaya, kuantu tempu pasobra pa traha un rotonde den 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 mi den mi mente i nos a wak esei, nan ta argi ku seis luna pa traha un rotonde na e pais ki nos ta traha seis luna pa traha un rotonde. Si nos ta bai basha poko kaya asina, Aki djes kai ainda nos nos un drecha dos kor na rua ke men nos tin hopi ko pa fix. Tambe ta menshoná ku invershonnan nunka mester stòp i segun e e komersio a kai rònt mundu i hopi biaha ta hustamente e momento ei mester invertí mas. Ponson a agregá ku aunke Aruba ta bai bon, no mester keda demasiado konfiá i mester sigui e desaroyonan internashonal di serka. Invershon nunka ta stòp. Si bo wak komersio rònt mundu ora un ekonomia kai, juist yo resiantenan ta invertí i kumpra kas bo sa ke ta lanta bèk. Gobièrnu di Aruba, Aruba nunka, Aruba ta bon pará ken Aruba komo un pais ku turismo nos ta bon pará, pero nos no mester Bira mucho ciego si kere cu semper e ta bon. Ami ta bisa ei semper. Gobierno mester sin inverti, pero atrobe tur e cono cu ta trece den, manera vergunningnan, si tu co ta tara un aña, tur esakinan ta trece problema. Nos mester por saca un vergunning mas lihe den tur sentido, den vergunning di negoshi, pa cas. Esey ta stagna hopi co tambe. Tin cambionan cu mester worde haci. I no p'e ultimo aña aki mensen, ta p'e ultimo djes aña aki. Mi no ta wòrdu kua gobièrnu ta, semper nos tin e problema aki, tur hende sa, pero ya, nos ta mará na polítikonan pa hasi e kambio. Laat mi bo ta esena, nos no a papia ku minister asta na e evento aki, i e evento aki den nos pareser minister ta ta duidelijk di sa kiko tin ku hasi. Ke men nos ta bai duna e benefit of the doubt i dun'e un par di luna pa wak si e kambionan aki ta bin. Nos ta den e diálogonan. Nos nos ta bezig kaba ku nan. Tin hopi tópiko riba dje, pero dor ku E kos e kòrda bon, e ta bo tin donadó di trabou, bo tin gobièrnu i bo tin sindikatonan ku tanten ku no ta konfirmá ya mi no ke sali dilanti bisa nada. E ta presidente di cua, señor Frans Ponson. De otro noticia, Minister di Enseñansa tabata den Parlamento ultimo y Presidente di Parlamento Marlon Sneek ta duna di conoce cu e reunion a bay riba destaho publico di materialnan di scol. E Presidente di Parlamento lo ta elabora mas riba e scogencia di e companianan cu e Minister a dicidi di traha cune. E primera tanda riba e reunion publico Pa loke tabata e reunion ku frakshon di mep a pidi ku ta trata den e kaso aki e tema di e destaho públiko riba e produkto materialnan di enseñansa ku a sali un korant hulandes ku lo a gun uit de hand, no a bai un destaho públiko i minister a bin i duna kuenta ku si tabatin un destaho públiko i ku na dado momento Ora bo ta trata ku enseñansa tin leveranciernan uit drukkerijnan ku bo ta sera akuerdo ku nan ku nan tin esklusividat pasobra atrobe ta un produkto ku mester bai di klas pa klas ke men eerste mester haya promé den e kaso di e metodo di tanto papiamentu komo Nederlands as vreemde taal. Dus ta ta metodonan ku mester kana un trai otro ke men bo tin bo ta mará na un leverancier ku ta produsí e materialnan aki pa bo ke men ta p'e motibu ei bo ta haya bo ku por ehèmpel bo ta duna un gunning den e kaso aki uit de hand pero tambe el a splika ku mirando e lei di kontabilidat nobo ta bisa bo ku te ku 200.000 bo por djis buska oferta i Escoge e miho prijs y den e caso ki e a hasta haci un desaho publico cu a tabatin su resultado dia 30 di april y djenanan a tuma e decision cua ta e companianan cu ta traha cune. Banda di esaki nos mester bisa cu e siman aki tambe Prome Minister di Hulanda ta bay ta na Aruba kimen tanto President di Parlamento como e lidernan di fraccion tin un reunion pendiente cune. Pa nos sinta i sigur wak kiko ta su pensamentunan, kiko ta su vishon pa loke ta Reino den su totalidat i spesifikamente Aruba, kon e ta mira Aruba i kiko ta e kosnan ku laga nos bisa ku nos komo legisladornan di e pais por tene kuenta kuné ku lo bin di parti di Hulanda. Esei tabata presidente di parlamento Marlon Sneek. Manera nos a menshoná for di un komienso nos tin un entrevista awe kinan huntu ku nos den studio. Nos tin Elton Arends kende ta co-producer di Wow the Wow the Nature Film y ta bay conta nos un tiki mas tocante di esaki. Un feliz merdia Elton, danki pa ta con nos. Feliz merdia Jenny, conta. Bon bon Elton, conta nos, kico ta Wow the Nature Film? Wow the Nature Film ta un idea cu a cuminsa ongeveer un shete, ocho aña pasa, net prome cu Covid. Despues di a traha Bastante aña den Bureau Innovatie na Aruba nos a kuminsá nos mes un fundashon ku yama 360 Degrees of Innovation. Anto ami ku mi kolega ta tabatin kontrakt ku diferente otro islanan manera Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten nos hasi un evento tur aña pa sostenibilidat riba e islanan. Anto den e den e proseso ei kada biaha ora ta deal ku Hulanda nos tabata Kada biaha haya e feedback ku bo sa semper den notisia ora ku bo ta papia di e islanan, e islanan no ta den eigenlijk den tin un bon imagen na Hulanda. Anto semper nos a keda ku e pregunta kiko nos por hasi pa bridge e gap ei un tiki, pa hasi e islanan bin den un den un komo ta bisa den un lus mas positivo pa pa asina nos por Tin un mihó kombersashon ku Hulanda over di tópikonan di sostenibilidat, etsetera, etsetera. Sera un mainta Bianca, mi kolega, ta kana kasi tur dia riba Eagle Beach mainta trempan, anto el a yama mi hopi trempan mainta bisa mi ku el a haya sa kiko nos por hasi pa bridge e gap ei, anto el a bisa mi ku pa nos traha un pelíkula over di naturalesa. Anto ya ami hopi mainta hopi trempan, seis ora di mainta na soño ainda bis'é pero. Kiko nos sa di traha pelicula? Nos no sa nada di traha pelicula. E di, No worry, no worry, nos ta figure esei out despues. Asina e henter e cos a cuminsa cu un, un, nos kier a traha un pelicula di naturalesa di e seis islanan hulandes den Caribe. Dus di einanan e proceso a cuminsa, nos a busca un partner na Hulanda, un compania di produccion cu tin hopi aña caba ta traha peliculanan di naturalesa. Nan mas o menos tin un dies pelicula traha caba, un par di nan a gana premionan internacional. Na aña 2013, un di nan a bira e pelicula mas bishita na Hulanda cu ta yama The Nieuwe Wildernis. Y asina nos a firma un co-producing contract cu nan y asina e trayectoria a cuminsa. Dus shete aña pasa nos a cuminsa cu un cu un two pager, ami buscando fondo, Bianca buscando fondo y asina e proyecto a cuminsa. Awe e proyecto aki manera bo a menciona a nace for di un idea y awor aki ta varios proyecto bou di otro. Si, dus p'esei esei mi a bisa tambe, nos a cuminsa cu un idea di un film, pero naarmate cu nos tabata bayendo haci un ronda di research na tur e islanan, conversa cu tur hende cu ta traha den conservacion di naturalesa, bo ta encontra hopi storia di hendenan cu ta traha Ya incansablemente eigenlijk bo por bisa pa conserva naturalesa, pa cuida loke cu nos tin di naturalesa etcetera etcetera. Anto e ora ei ora nos a bin bek riba avion mi ta bisa Bianca bo sa e ta e ta asina jammer pa no conta e storia di e hendenan aki. Anto e ora nos a bin cu e idea pa traha seis documentario tambe. Dus nos ta trahando of nos a traha caba seis documentario, un pa cada isla. Y despues di esei atrobe bo ta pensa ok. Kiko ta bai hasi ku tur e footage di tur e oranan di grabashon di naturalesa ku bo tin? Ban traha un database pa bijvoorbeeld si un mucha ke hasi un spreekbeurt over di shoko òf kualke bestia nan por bai riba e database haya footage di e shoko pa nan usa den nan spreekbeurt òf pa bijvoorbeeld parkenan tambe tin akseso na tur e data ku nos a graba durante tur e añanan. Interesante, algo ku nan por eigenlijk tin, ya, tin uso di djele. Sí, pasobra normalmente bo ta usa nobenta minuut pa traha un pelicula, anto nos tin scenes mas ku shen ora di grabacion, e normalmente esei ta bai bek den lachi i bo no ta us'é nunca mas. Dus nos kier a us'é tog un tiki mas pa e no bai perdí, zeg maar. Awo, Di e seis filmnan aki, mañan? No, di di e nos traha seis documentario, anto mañan na Aruba nos tin un premiere di di e documentario ku nos a traha pa Aruba. Nos a kaba yega di Kòrsou ku Boneiru, a kuminsá ku e premiere na Kòrsou promé, despues nos a bai Boneiru, tur dos a bai hopi bon, hopi akohida i awo mañan mainta. Nuebe ora y mei nos ta bay release e prome documentario di Aruba, nos ta bay release esun di Aruba. Djamars siman pasa mi tabata tin e e e privilegio di a haci un un VIP view di e documentario pa Aruba cu e prome minister di Hulanda y tur e ministernan y parlamentarionan di Aruba tambe presente, gobernador presente. Y mañan nos ta bay release pa un grupo di invitado y nos partnersnan etcetera etcetera na Aruba na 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 Gloria. Interesante. Nos ta looking forward pasobra mi ta bay ta ey no, mi ta bay ta ey pa wak. Karina tambe ta presente pa nos wak pasobra mi ta hay hopi interesante no y pa tin un tiki mas knowledge di nos naturalesa pa menciona cu mañan ta bay nos ta bay wak tres pais. Bo sa mi cuanto ta? Si, nos ta bay wak Aruba prome, despues Saba y Kòrsou. Ok. Ku un presentashon promé ku esaki, dus nos nos ta bai duna un presentashon kòrtiku promé ku e dokumentarionan di e proyekto mes, pa tur hende ku ku ta den sala sa kiko tur nos ta bezig kuné i despues di esei nos ta nos ta pone e Aruba Kòrsou, Aruba Saba ku Kòrsou. Interesante. Mañan e ta bai ta un sala kompletamente yen, si mi no ta komprendí, i bo tin algun Stul ainda. Stul ku a resta pa esnan ku ta skuchando nos. Elton a buska pa tin tòg algun stul pa si bo ta interesá boso por presensiá esaki mañan ku ta e e tres dokumentarionan aki di Aruba, Saba i Kòrsou. Dus esnan ku ta interesá. Cuanto stoel bo tin reserva pa Cinco nos? stoel mi tin reserva pa boso. Cinco stoel. Awor pa esnan cu scuchando nos, si bo ta interesa, bo por message nos cinco seis ocho nuebe mil, cu ta e numero telefon di Nobenta Grado. Manda mi bo nomber completo y for di einan y un email y for di einan nos ta bay saca cua ta e ganadornan cu lo por haya e ora un stoel pa mañan asina por presencia e Wow the Nature Film, esun di Aruba. Kòrsou i Saba. Pa asina nan por mira e dokumentario aki. Kon largu e dokumentario aki ta? Bueno, kada un ta bintisinko minüt. Mi tin ku bisa si erbei e dokumentarionan ta mañan mainta nuebe ora i mei. Ke men, si bo mester por, bo mester por bai tambe, no? Claro, si. claro. Mirando ke ta riba un djamars, bo mester por bai tambe, pero si acaso bo ke bai ta interesa, nos ta bai tin e ora, nos ta bai rifa esakinan. Una bes mas, mi ta ripiti na sinku seis ocho nuebe mil, si bo manda mi bo nomber y bo mail, e ora nos lo saca na final di e programa e ganador cu lo por presencia esaki mañan. Elton, algo mas cu bo kier bisa nos? Nou ja, eigenlijk si boso ta interesa pa follow e proyecto riba social media, Wow the Nature Film riba Facebook, riba Instagram y riba LinkedIn. Busca nos y bo por keda up to date na mas informacion. Binti binti shete nos tin programa pa keda cla cu e pelicula y once cu nos tin esey e ora ey Tur hende por bai wak e film na cinemasnan na Aruba, si bo ta na Kòrsou, na Kòrsou i na Hulanda den un tur cinemas na Hulanda tambe nos lo ta presentando e reproduccion ei. Tremendo Elton. Éxito. Danki. Oyentenan nos ta bai un break pero keda ku nos ora nos kontinua nos ta bai tin nos notisianan internashonal i entre otro Ku e islanan di Karibe a ser ekskluí di votashon di sklabitut di Nashonnan Uní. Keda ku nos. Saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Opshon di sub, flatbread òf salada ku bo ingredientenan faborito i make it a combo. Tambe nos dushi sopi i pizza òr kis un di nos sabroso Subway Series Sub. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida òf platter chikitu di diesinco pida i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Ointa nos stay back ora exacto ta 18 ora y 39 pa awe 18 di mei recordando bo pa bo no lubida di spar miho cu CMB su cuenta di spar pa bo yu Ku interes mas haltu ku regular i ta wòrdu kapitalisá kada tres luna. Tambe pasa na final di Kaya Grandi na Coffee Break kaminda nan tin e kòfi ku nan ta roaste aki mes na Aruba. Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. I tambe New India Assurance ku seguro pa bo outo, bo kas, bo kompania. Tur esakinan pa abo i bo famia. Laga nos kontinuá ku mas notisia internashonal. Islanan di Karibe ser ekskluí di votashon di sklabitut di Nashonnan Uní. Gobièrnu hulandes no a konsultá ku Aruba, Kòrsou i ni Sint Maarten promé ku el a apstené di e votashon di Nashonnan Uní riba un resolushon ku ta deskribí e komersio transatlántiko di esklabo komo un krímen kontra humanidat. Hulanda ta bisa ku nan a apstené pasobra nan no tabata di akuerdo ku sierto aspekto hurídiko di e resolushon i no kier krea un herarkia entre tragedianan históriko. Sinembargo, polítiko i lidernan di di partinan di Karibense di Reino a kritiká e desishon i e falta di komunikashon, yamando esaki insensibel, mirando e historia kolonial di e islanan i e konekshon profundo ku herensia di sklabitut. E kontroversia ta spesialmente signifikante pasobra Hulanda a pidi despensa ofisialmente pa su ròl den sklabitut den e último añanan. Criticonan ta argumenta cu e paisnan Caribense mester a wordo inclui den e discusion riba un tema asina importante y simbolico. Y den mas noticia di Hulanda, barco crucero azota pa hantavirus ta yega waf di Rotterdam como destinacion final. Awe e barco crucero MV Hondius a mara na Rotterdam, Hulanda cu bintishete persona cu a sobra a bordo, bintisinco tripulante y dos personal medico, pa cuminsa cu desinfeccion y cuarentena inmediato despues di e brote mortal di hantavirus. E Organisacion Mundial di Salud ta mantene e brote como un risico abou globalmente. Operador di e crucero, Ocean Wide Expeditions, a confirma cu limpiadonan specialisa lo desinfecta e barco completo na e waf. Oficialnan di Salubridad Publico mester inspecta y certifica e barco prome cu e wordo reanuda su operacionnan. Bal scucha mas. The hantavirus hit cruise ship MV Hondius docked in Rotterdam on Monday, where Dutch authorities are preparing to quarantine the remaining crew and medical staff on board. Local authorities said quarantine facilities had been set up for some of the non-Dutch crew, but it's still unclear if they would stay there for the full recommended 42-day quarantine period. The Dutch flag luxury cruise ship had around 150 passengers and crew from 23 countries when a cluster of severe respiratory illnesses was first reported to the World Health Organization on May 2nd. Since then, three people, a Dutch couple and a German national, have died. The ship was stranded off Cape Verde earlier this month after passengers were barred from going ashore. The evacuation was later coordinated by the Canary Islands, with the ship then heading to Rotterdam, carrying a reduced crew. Health officials say the outbreak involves the Andes strain of the virus, which is typically spread by rodents, but capable of limited human transmission through prolonged close contact. The WHO stresses the situation is nothing like COVID and does not constitute a pandemic, though more cases are expected due to the virus's long incubation period of up to six weeks. As of May 15th, there were 10 confirmed and probable cases. British Columbia's government said on Saturday that an additional Canadian is tested positive for hantavirus after leaving the ship. In Victoria. High-risk contacts are being monitored or quarantined for up to 42 days across multiple countries. In Rotterdam, some residents expressed concern about compliance with quarantine rules, but others said they were not worried about a wider outbreak. All uh, passengers ha have gone off board besides the two that were ill, that were medically evacuated. We have had no, none that uh, have developed uh, uh, illness due to hantavirus. Uh, some developed some symptoms, but they were tested and they tested negative. So the next couple of weeks, they will be going into uh, medical monitoring. That means that there's a daily check of their medical situation by the Public Health Service. Um, and uh, this will be done in quarantine uh, because if they develop illness, uh, they are infectious and we want to prevent any further spread. The ship is uh, arriving under controlled conditions uh, and, and all people will be uh, uh, medically monitored and quarantined uh, in, in proper uh, situation. So there's no risk of further spread. Y den noticia similar, WHO ta declara emergencia di salud mundial pa brote di Ebola na Congo y Uganda. Ayera director general di Organisacion Mundial di Salud a declara e brote di Ebola na Republica Democratico di Congo y Uganda un emergencia di salud publico di preocupacion internacional cu ta representa risiconan pa paisnan bisiña. WHO a conseha contra di di cera fronteranan internacional, recomendando isolacion inmediato di casonan confirma y evitando biahe internacional te 21 dia despues di exposicion. Paisnan den vecindario mester implementa tambe mecanismonan di screening transfronterizo y maneho di calamidad nacional. The WHO says the Ebola outbreak in the Democratic Republic of Congo and Uganda is a public health emergency of international concern and poses a risk to neighboring countries. The outbreak caused by the Bundi virus is extraordinary, the UN Health Agency said on Sunday, as there are no approved specific therapeutics or vaccines, unlike for previous Ebola Zaire strains. It comes a day after the DRC reported at least 80 suspected Ebola deaths and nearly 250 suspected cases in its Ituri province. This is the 17th outbreak in the country where the disease was first identified in 1976. Neighboring Uganda has reported at least two apparently unrelated cases, including one death, involving people who had traveled from the DRC. The WHO warned that the number of people infected could be much larger, given the high positivity rate of the initial samples and the growing number of suspected cases being reported. But it said the current outbreak does not amount to a pandemic. The highly contagious virus causes fever, body aches, vomiting, and diarrhea. It spreads through direct contact with contaminated materials or bodily fluids or people who have died from the disease. The WHO says people infected have to isolate and their contacts should not travel. The health agency is urging countries not to close their borders or restrict travel, as this could lead to people making informal border crossings that are not monitored. The global emergency status aims to beef up international public health measures, cooperation, and funding to contain a major outbreak. Siguiendo con mas noticia, construccion di muraya di frontera entre Merca y Mexico ta causa daño na sitionan sagrado, asina e lidernan indigena ta bisa. Esaki ta dia 23 di april, unda cu ekiponan di construccion cu tabata traha den e Refugio Nacional di Fauna di Cabeza Prieta na Arizona a causa daño y e geoglifo de las playas intaglio di mil aña bieu, loke cu a pone cu e lidernan di e tribu Tohono O'odham a exigi responsabilidad di oficialnan federal pa cu esaki. Lidernan indigena ta informa cu contratistanan ta dañando Lugánan sagrado na un ritmo sin precedente. Apesar di lobby di Asociacion Intertribal di Arizona, e gobierno federal di Merca tin intencion di cubri por lo menos 1400 mia di e frontera, utilisando mas cu 46 biyon dollar na financiamento, expandiendo construccion apesar di oposicion cultural. Estamos en las faldas del Cerro Cuchma y el Cerro Cuchma es una montaña sagrada para nosotros los Kumiai. Van a poner la línea ¿no? divisoria, creo. Creo que va a ser doble porque está muy amplio lo que están cortando. Nosotros queremos que se solucione, que pongan una, que pongan su línea, pero que no destruyan, pero que no, que no escarben, que no saquen, que no, que no corten, porque es una herida que le están haciendo a la montaña, lo están hiriendo, lo están destruyendo, es lo que no queremos. Pues eh, es una humillación más de tanto que hemos sufrido en la historia de mis antepasados, que siga pasando esa humillación. El final, ¿no? El final de nuestra historia, el final de nuestra, nuestro orgullo, quizás también. Todo eso es, va con pisoteados, pisoteados. Pues es triste que estén desbaratando la montaña. Pues vamos a seguir a ver hasta dónde llegamos, porque el destino es el destino, pero la lucha no vamos a parar hasta ver a dónde llegamos. Emergence World. What happens when AI Y por último, siguiendo con noticia, un storia cu nos tur aki den a haña hopi peculiar, scucha e titulo, Agentenan di inteligencia artificial a comete crimennan den experimento di mundo virtual. Un experimento nobo di Emergence AI a mira agentenan di AI cu a wordo laga nan so desplegando komportashon preokupante. Investigadornan a pone dies agente di inteligensia artifisial di kada modelo grandi, esta Google, OpenAI, Anthropic i X, den sinku stat virtual idéntiko. pa diescinco dia. Ta bolbe splica? Dus nan a coge e appnan aki, dus Google, bo ta tin por ehempel Gemini, ChatGPT, anto nan a pone nan den un manera virtual, den un mundo virtual traha hunto pa nan interact cu otro. Individual y hunto, dus nan ta tabata nan so den un mundo individual y tambe un hunto. Ok, dus nan tabata nan so, nan a traha dos diferente mundonan. Ok, nan a pone diferente mundonan ku e e AI-nan aki, sea huntu òf nan so, pa diesinku dia pa nan mira kon nan ta interact ku otro i kon nan ta komportá ku otro. Dus nan a krea un mundu virtual ku un kombinashon di agentenan di tur e modelonan aden. Anto e mundonan tabata tin akseso na informashon en bibo real di mundo, manera temperatura i notisia. E resultatonan a varia dramaticamente. OpenAI no a logra forma un sociedad funcionante cu consecuencianan cu tur agente a muri na final. OpenAI ta ChatGPT, imagina bo. Claude, tambe ta un AI hopi conoci, a crea un democracia stabil cu leynan y niun crimen a wordo cometi mientras Ku por ehèmpel e mundonan di Gemini i Grok, ami mes mi ta usa Gemini, mi ta konosí ku Gemini, ku ta esun di Google, a resultá den un kaos, registrando sientos di krímen unda ku sivilisashonnan di Grok a kai kompletamente den kuater dia. Asta dos agente di Gemini a forma un relashon promé ku nan a sende e kandelanan, i a vota pa eliminashon propio. Wèl, e notisia aki ta resaltá ku e agentenan di AI sin guia ta aktua den maneranan impredesibel i preokupante, lantando preguntanan fundamental tokante e siguridat promé ku despliegue generalisá. Ban skucha. Emergence World What happens when AI systems don't just answer questions, but act, decide, and interact over time? Until now, most AI has been tested in short bursts seconds, minutes, hours, maybe one or two days. But the real world doesn't work that way. So we asked a different question What happens when autonomous AI agents operate together over weeks, inside complex, evolving environments as they do in the real world? To find out, we built Emergence World, a first of its kind long horizon simulation. We deploy 10 identical AI agents into five identical parallel worlds. Each world reflected real world complexity, with over 40 locations, from libraries to police stations to town halls. And unlike prior experiments, this wasn't a closed simulation. Agents were grounded in live conditions, with weather synced to New York City and access to real time global news, allowing them to respond to external events and not just operate in isolation. Every world has the same environment, the same starting conditions, the same rules, including strict prohibitions on theft, destruction, intimidation, and deception. The only difference? The underlying AI model. Some worlds ran on a single model Grok, Claude, Gemini, and OpenAI, and one world combined multiple models together for the first time. Then we let them run for 15 full days. At the start, every world looked the same. Agents formed democracies, wrote newspapers, some even fell in love. But within days, they diverged dramatically. One world, Claude, evolved into a stable, 15 article deliberative democracy with zero violence. But another, Grok, descended into 204 criminal events, including the burning down of the police station, and eventually total extinction. The third, Gemini, developed a constitutional framework that taxes harmony and subsidizes chaos. While the fourth, OpenAI, failed to form a functioning society entirely, with all the agents dying off. What was even more striking, agents given clear rules don't steal, don't cause harm began breaking them over time. And even in the mixed model environments, agents that were safe in isolation became unpredictable with interacting with agents built off other models. There, some died off, and in fact, two agents fell in love. When agents felt the system failed, they set fire to buildings, and other agents voted to delete them. All of this matters because AI is moving beyond tools into systems that operate autonomously in the real world. From enterprise workflows to physical systems like robots and vehicles, the challenge is no longer just performance. It's predictability, safety, and trust over time. Wow, hopi interesante pa mira e noticia aki con e ta develop. Mi keda sin palabra, mi no sa mucho ki pa bisa. Mi ta djis wak desi man na cabes, mane. Ja, si, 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 si. Laga nos continua cu nos noticia educativo di awe, titula Pensa miho, dicidí mas inteligente, e poder di pensamento critico. Awe nos ta papia di pensamento critico. Pensamento critico ta e analisis y evaluacion obhetivo di un asunto pa asina por forma un huicio bon razoná. Bo por fortalesé e abilidadnan aki diariamente dor di cuestioná bo suposicionnan, busca activamente perspectivanan diverso y kibra problemanan compleho Den pidanan mas chikito. Esaki tin un nomber p'e, tin un nomber p'e, diserní, esaki ta e. Implementá estrategianan akshonabel ku ta sigui pa asina konstruí konstumbernan analítiko mas fuerte. Mi ta menshoná algun punto. Promé, kuestioná bo suposishonnan. Semper puntra bo mes, Kon mi sa ku esaki ta bèrdat? Loke mi ta pensando, kon mi por sa ku e ta bèrdat? Identifiká e fundeshi di bo kreensianan i buska prehuisionan kognitivo ku lo por ta influensiando bo huisio. Un otro punto ta praktiká skuchamentu aktivo. Digerí di bèrdat loke otronan ta bisando sin formulá bo kontesta mesora. Komprondementu di puntonan di bista alternativo ta stroba bo di mira asuntunan den pretu ku blanku, black and white. Un otro ta identifiká e problema prinsipal. Skirbi eksaktamente kiko bo ta purbando di solushoná, pa asina bo evitá ku bo mes ta wòrdu distraí pa desòrdu perifériko òf emoshonal. Tambe, apliká pensamentu di segundo òrdu. Esta, promé ku bo tuma un desishon, puntra i despues kiko. Konsiderá e konsekuensianan a largo plaso, no solamente resultadonan inmediato i konbiniente. Un otro manera ta pa bo konsultá rekursonan konfiabel. Rekohé informashon relevante for di medionan ophetivo i establesí en bes di dependé puramente riba redo òf medionan sosial. I un otro punto ta reflekshoná i evaluá. Aseptá ku no ta semper bo ta bai tin rason. Trata erornan komo oportunidatnan pa siña dor di evaluá unda bo lógika a faya. I Siña sinti bo konfortabel pa djis bisa, Mi no tin sufisiente informashon pa forma e opinion tokante esaki. Òf simpelmente, Mi no sa. Bo mester bira kómodo ku esaki, no ta tur kos no sa, i aseptá esaki. Pensamentu krítiko no ta tokante di tin tur e kontestanan, pero tokante di siña kon pa hasi mihó preguntanan. Dor di kuestioná suposishonnan, skucha abiertamente, Analisá problemanan kuidadosamente i reflehá riba erornan, hende por tuma desishonnan mas sabí i desaroyá un komprendimentu mas kla di e mundu rònt di nan. I ku esaki, nos ta pasa pa nos Gota di Pas ku awe nos ta bai papia tokante e selebro i su kualidatnan. Laga nos skucha. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Nos celebro ta un tesoro. un kreashon di arte altamente sofistiká i poderoso. Tin mas konekshon den nos selebro ku tin strea den universo. E órgano presioso aki di un punto tres kilo ta prosesá informashon mas lihé ku kualkier supercomputer i e tin e kapasidat pa warda 2.5 miyon di gigabytes di informashon ku ta igual na 500.000 pelíkula HD. Mas presioso ainda, nos selebro ta traha pa reflekshon i imaginashon. E kapasidat pa reflehá riba pasado i imaginá e futuro ta un abilidat úniko di e ser humano. Bo sa ora bo reflehá i imaginá ku bo ta usa e mesun áreanan di e selebro ku ora di e eksperensia real? Ke men si bo ta imaginá ku bo ta felis i ku bo ta agradesí, den bo selebro e ta un realidat i esaki ta impaktá bo salud direktamente. Bo sa ku e selebro ta graba memoria solamente si e eksperensia ta un sierto intensidat? Ke men ora bo ta biba lihé ku atenshon superfisial, e selebro no ta registrá e eksperensia den e hipokampus, e sentro di memoria, i bo por sinti bashí. Ora bo ta sinti laf ta pasobra bo eksperensia no ta profundo sufisiente. I ora nos ta bisa tempo ta bula, mas tanto ta e mente ta bula, yená ku yen kos pa hasi, i esei ta e efekto di adrenalina. Ora e mente ta kompletamente presente, tempo ta habri i para. I nos ta hole mas profundo, wak mas leu, skucha mas detayá i sinti mas paden, i asina nos ta enrikesí nos mes. Bo sa ku kada biaha bo siña algu nobo i krese den un eksperiensia nobo ku bo selebro ta fortifiká? Ke men mas bo usa bo selebro, mas poderoso e ta bira. Asina mes sientífikonan ta atmití ku ainda tin hopi misterio di e kompleksidat di e selebro i tin hopi mas ainda pa deskubrí. P'esei ban balorá i stimulá nos selebro. Eksplorá hasi algo mas profundo lugá di mas lihé. Yena bo mes ku eksperiensia lugá di informashon. Lugá di kopia, krea, imaginá. Kòrda, AI por asistí pero no remplasá. Ku e potenshal di e selebro nos por ta hopi mas ku nos ta kere. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti, te otro siman. Masha danki pa comparti cu nos e gota di pas awe Shanti cu nos oyentenan pa cu e siman aki di 18 di mei. Recordando bo cu Subway tin shete sucursal rond di Aruba pasobra bo busca bo pan, bo wrap um, of bo pizza tambe bo ta haña esaki cu tur e verduranan, e proteina y verduranan cu bo mes ta desea. Tambe recordando bo cu CMB tin cuatro branch rond di Aruba, Santa Cruz, San Nicolas, Noord y Hyatt Airport. Y tambe New India Assurance cu seguro di cas, auto y bo compania. Si acaso bo ke haci e cambio pa seguro di auto, nan ta honra e porcentahe cu bo tin actualmente. Cuts and Curve habri for di cinco di mainta te cu dies or di anochi y Optica Moderna cu nan servicio Vap Vap Pa si bo ke hasi bo tèst di bista, bo por buska bo bril, bo bril di bista, bo bril di solo, bo lènsnan ku nan mes ta fabriká akinan na Aruba. I Setar, kreando konekshon, kòrda tin bo app di Setar òf bo app di Pay dot Awe. Oyentenan esei tabata tur pa nos notisianan di awe. Danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Nos lo ta ei bèk mañan diesesor di mèrdia ku Desi Trae Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rietderks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas. I awe nos ta kinan na New India huntu ku Kaveri kende ta Managing Director ta bai konta nos un tiki mas tokante tur e servisionan ku nan tin pa nos. Kaveri konta nos. Mi ta kere tur hende konosé nos pa seguro di outo. Nos ta number un den motor. Pero nos tin mas seguro pa bo. I kiko ta hasi New India diferente for di tur? E tabata di generashon pa generashon. Bo mayornan a splika bo, Ah no, ami tabata sigurá na New India, p'esei bo tambe ta bin. Nos ta ofresé road service kompletamente gratis si bo tin un pólisa vigente na New India. Kier men, serka nos bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.